Hello, and thank you for taking the few minutes to listen to this message and to watch this video. Moni nonse ndipo ndofuna ndikuthokozeni chifukwa chakutenga mphindi zochepa kuti mukathe kumvetsera komanso mukathe kuoneratu pakanema wanu. And our hope is that it will be a blessing to you. Ndipo chiyembekezo chathu ndichonera kwakuti zinthu zimenezi zikhala mdalitso kwa inuyo. We're going to read just one verse from the Bible, Romans chapter 6 and verse number 23. Ifetu tiwerengatu vesi limodzi kuchokeratu m'Bible, Aroma chapter 6 ndipo ndime yake ikhala ya 23. It says, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord." Ndipo vesi limene likunena kuti pakuti mphotho yake ya uchimo ndi imfa, koma mphatso yaulere ya Mulungu ndiyo moyo wosatha wa mwa Kristu Yesu Ambuye wathu. I think we are all familiar with what wages are. Ndikukhulupirira kuti ife tonse tikuzindikira bwino lomwe kuna wati kodi akati mphotho ndi chiyani. A wage is simply something, a payment that we receive for work that we've done. Inu mukudziwa mphothotu ndi chinthutu chimene kapena malipiro amene ife timalandira pa ntchito imene ife tayigwira. A wage is something that we have earned because of our work. Mphothotu ndi china chake chimene ife timachipeza chifukwa tagwirira ntchito. And a wage is something that we deserve to have because we have put effort in to get it. Mphothotu ndi chinthu chimene ife tikuyenera kukhala nacho chifukwa tinayesetsa kugwirira ntchito kuti tikhale nacho chimene chocho. But the Bible tells us in this verse that we've just read that there are wages for being a sinner. Komatu Bible atiwuzatu mu vesi limene lilitu limene taliwerengali kuti pali mphotho yaketu pakukhalatu wochimwa. There is something within you and I, a sinful nature that affects every person. Palitu chinthu china chaketu mkati mwa inu komanso mkati mwa ine chimene ndi chauchimo chimene chimakhudza munthu wina aliyense. And that sin drives us away from God. Ndiye uchimo umene wotu umatithamangitsatu ife kuti tichoke pamaso pa Mulungu. It ruins all the good works we might try and do for God. Ndiyetu uchimo umene utu umaononga ntchito zonse zabwino zimene ife timayesetsa kuti tigwire kumugwirira Mulungu. And because of all our wrongdoing, we have earned something. Ndiyetu chifukwatu cha zinthu zonse zoyipa zimene ife timapangatu ifeyo tinayo mphotho ya zimene zozo. The payment for our sin, or the result of our sin, is death. Ndiyetu kulipira kapena kuti zotsatira za uchimo wathu ndi imfa. And just as when you work for money or whatever other payment, ndiye mongatu mofanana inu mmene magwira ntchito kuti mulandire ndalama kapena kugwira ntchito kuti mulandire kanthu kena kalikonse. it is something that we deserve. Ndi chinthutu china chake chimene ifeyo timayenera kuti tikalandire. And because we are sinners, we deserve the judgment of God for them. So because we are sinners, we deserve the judgment of God. Ndiye chifukwatu ife ndife ochimatu tikuyeneratu kulandira chiweruzo cha Mulungu. And the result of sin, the Bible tells us, is death. Ndiyetu zotsatira za uchimo Bible limatiuza kunakwa kuti ndi imfa. Death brings sorrow and it brings separation. Inu mukudziwa kuna kuti imfatu imabweretsa kuwawidwa mtima komanso imabweretsa kusiyanitsidwa. But worst of all, it can bring separation from God forever. Koma choyipitsitsa chimene chimachitika pa imfa ndichoona kuti timatha kusiyanitsidwa kuchokera pamaso pa Mulungu ndipo kumakhala kwamuyaya. But God offers something that is in complete contrast to that. Komatu Mulungutu akupereka china chaketu chimenetu ndi chosiyanatu ku zimenezi. The Bible says that God offers a gift to you and I. Kuti mphatso kapena kuti mphotho kwa ine.
And a gift is something that is completely different than wages. Komatu mphatso tu ndi chinthu chosiyana ndi mphotho. A gift is something that is freely given. Mphatso tu ndi chinthu china chake chimene chimaperekedwa kwa munthu koma kwa ulere. It comes at no cost to me or you. Chimabwera tu kwa inu komanso kwa ine osalipira mtengo wina uliwonse. But it costs the one that gives the gift. Komatu mtengo umenewo tu amalipira ndi munthu amene amapereka mphatso imeneyoyo. And unlike wages, a gift is never earned or worked for. Monga tutanena kale posiyana tu ndi mphotho, mphatso tu simalikulandira kwa malipiro ena aliwonse koma ndi chinthu chimene chimabwera chaulere. And a gift is not even something that we deserve to have. Ndetu mphatso tu si chinthu tu chimene ife tu tikhoza kuchinena kuti ndimayenera kukhala nacho ayi. But God in his love has offered to you and I the gift of hope and forgiveness from sin. Komatu Mulungu muchikondi chake tu wakupatsani inuyo komanso wandipatsa ineyo tu chikhululukiro cha machimo. The Bible says the gift of eternal life. Ndipo Bible likunena kuti mphatso ya moyo wosatha. Eternal peace and joy. Komanso tu mtendere wosatha komanso chimwemwe chosatha. Being in heaven forever. Kukhala ndi chitsimikizo tu kukhala kumwamba kwa muyaya. Having my sin and your sin forgiven. Kukhala tu kuti machimo anu komanso machimo anga atakhululukidwiratu. And never having to fear about being separated from God forever. Komanso kukhala opanda mantha kuti ine ndidzasiyanitsidwa ndi Mulungu kwa muyaya. But the Bible tells us that this gift was provided through a man. Komatu Bible limatiuza kuti mphatso imeneyi inaperekedwatu kudzera mwa munthu. It was God's own son, Jesus Christ. Ndi mwana wake tu wa Mulungu amene ndi Ambuye Yesu Kristu. He was the payment for your sin and for mine. Iye tu ndi amene tu analipira tu ngongole ya machimo anu komanso machimo anga. He paid the price in full for our sin. Analipira tu mtengo wonse wodzaza tu wa machimo athu. He died and his blood was shed that you and I could have life. Iye tu anafa ndipo mwazi wake unakhetsedwa kuti inu ndi ine tikhoza kukhala ndi moyo. And the Bible says he rose again the third day and sits now in heaven. Nde Bible limafotokoza kuti iye tu anadzukanso tu kachitatu pa tsiku lachitatu ndipo mu tsiku la lero ali kumwamba tu pa dzanja lamanja la Mulungu Atate wamphamvu zonse. He was paid the wages of your sin so that you could have the gift of life. Iye tu analipira tu mtengo wa machimo anu kuti inu tu mukakhale tu ndi mphatso ya moyo wosatha. So how do you receive the gift? Nde inu mumalandira mphatso imeneyi ya moyo wosatha mu njira yotani? The answer really is in the question. Ndiye tu yankho limene litu lili mufunso lomweli. You simply take it for yourself. Ndiye inu tu mungoyenera tu kudzitengera nokha. You put your trust in Jesus Christ, the Son of God. Ikani tu chikhulupiriro chanu tu mwa mwana wa Mulungu Yesu Kristu. Accept him as your personal savior. Mulandireni iye ndi kumuvomereza ngati mpulumutsi wanu. And God in his love forgives your sin and gives you the gift of eternal life. Ndiye Mulungu tu muchikondi chake amakhululukira machimo anu natenga mphatso ya moyo wosatha ndikupatsani. It can be yours even now. Ndipo tu ikhoza kukhala yanu ngakhale pompano pamene mukumvera kulalikidwa uku. Put your trust in Jesus Christ and receive the gift of eternal life. Ikani chikhulupiriro chanu pa Yesu Kristu ndipo mulandire moyo wosatha. Thank you for listening and may God bless his word to you. Zikomo kwambiri chifukwa cha kumvetsera ndipo Ambuye adalitse mawu ake.